Amigos de Entre Palabras MX, reporta para ustedes Jorge Soriano desde Soundcheck Expo 2025 en el World Trade Center de la Ciudad de México, en el cual se dan encuentro las empresas de música, entretenimiento, iluminación. Durante 3 días podrán visitar salas de exhibición, prueba, audio, compra, de todo lo que comprende esta importante industria para la Ciudad de México. Vengan, la verdad está de 10. Ahí nada más cálenle. Ahí dejé unos carros que tenía para buena onda. Tienen un evento. ¿Cómo ven estos robots? Chéquenle. Iluminación profesional, lo que le sigue. La verdad, se la van a pasar increíble. Van a tener un acercamiento más directo con los proveedores, poder crear negocios y tener una experiencia única en este tipo de eventos que la verdad valen muchísimo la pena. Reporto para ustedes Jorge Soriano de Entre Palabras MX y nos vemos en el siguiente clip.